Bha cuairt mhòr ann, dìreach a' dèanamh air bonn na Ciad Beinne, ach rinn sinn astar math air deagh rathad oighreachd. Còmhla rium bha m' athair, mo mhàthair, mo bhràthair Anndra agus deagh charaid à Glaschu, Aidan. Goirid às dèidh dhuinn a dhol seachad air a' bhothan anns an Làrach Leacach, thòisich sinn air a' chiad dìreadh mhòr. Bha meadhan an t-samhraidh ann agus a' ghrian teth gu h-àrd. 'S e am pìos a bu chaise den latha an teàrnadh à Stob Bàn, agus nuair a ràinig sinn am bealach, bha an dàrna rothach den latha ag èirigh gu cas romhainn. Bha na seallaidhean a' fosgladh air gach taobh, nach sinn a bha fortanach a bhith shuas gu h-àrd air latha cho àlainn. Air thoiseach oirnn a-nis, bha an druim fhada a bha na drochaid eadar an dàrna agus an treas rothach, agus bha fuamhairean mòra Bheanntan Loch Abar nar sealladh. Fhad 's a bha sinn a' feitheamh air an t-seann ghinealach, rinn sinn beagan rannsachaidh air druim chreagach na beinne. 'S e fear de na làithean as teotha sa bhliadhna a bh' ann. Cha robh bad uisge air a' bheinn agus sinne a bha taingeil gun robh gu leòr againn. Dh'fhàg sinn ar màlaidean air mullach an treas rothaich agus ghabh sinn an t-slighe fhada a-mach chun an rothaich mu dheireadh den latha. Bha coltas faisg air ìre air Aonach Beag, Aonach Mòr, Càrn Mòr Dearg agus Beinn Nibheis fhèin, ach bha an t-àm ann tilleadh.